Шабан вацран фазилат. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Бухари ва Муслимда атанвай гьадисда муъминрин диде тир Аишади, Аллагь рази хьуй гьадалай, адан бубадилай, лугьузва: Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم Шабан варз вири сивер кьадай тир. Яни гьа варз вири йикъар сив кьадай тир. Са риваятда са тӀимил йикъар галачиз. Усама бин Зейд лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, са юкъуз лагьана Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام: Я Расулаллагь, вуна и Шабан вацра кьазвай кьван сивер маса варцара кьаз аквазвач заз. Лагьайла Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьана: ذلك شهر يغفل عنه الناس بين رجب ورمضان. Ам ахьтин варз я хьи, Ражаб ва Рамазан вацран юкьва авай, инсанри фикир гун тийизвай варз я ибадатдиз. Ва лугьузва: وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين. Ам ахьтин варз я хьи, алемрин Рабби тир Аллагьдал амалар хкаж жезвай. فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Заз кӀанда зи амалар хкаж жедайла, гьа чӀавуз зав сив гваз. Гьадис Абу Давуд, Насаиди риваятнава ва Ибн Хузаймади сагьигь лагьанва. Жумгьурди, пара пай алимри лугьузва, Шабан вацра сивер вири кьаз жеда, са тӀимил йикъар галачиз. Ва амма а гьадис Шабан варз са пай хьайила, яни 15 югъ хьайила, та Рамазан жедалди сивер хкьамир лагьанвай гьадис имам Агьмад ва масабуру риваятнава, амма имам Агьмад ва имам Агьмад хьтин чӀехи алим, мугьаддисри, салафри зайиф лагьанва. ГьакӀ хьайила жумгьурди, пара алимри а гьадис кьунвач. Ва гьакӀни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва Бухари ва Муслим риваятнавай гьадисда: Рамазан варз алукьиз са югъ, кьве югъ амаз сив кьамир. Тек са а инсандивай кьаз жеда, яни къаза авай, ва яки незир кьунвай, ва яки сад лагьай ва кьуд лагьай сивер кьазвай инсан адетда аваз, гьа йикъариз аватназ хьуй, кьаз жезва. Ва гьакӀни гьадисда лагьанва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: шак авай югъ ни сив кьазватӀа, Мугьаммад пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام Абул Къасимаз аси хьанвай инсан я. Шак авай югъ, яни къе 30 лагьай Шабан ятӀа, сад лагьай Рамазан ятӀа, чизвач, шак ава, гьа чӀавуз кьазвач. Ваъ, 30 лагьай Шабан гьисабзава. Месела, булутар аваз аквазвачиз хьайитӀа, гьадисда атайвал. Ва гьакӀни зайиф тушир, яни гьасан риваятра атанва, лугьузва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: Шабан вацран са пай хьайила, яни 15 лагьай йифиз Аллагь سبحانه وتعالى вири инсанриз, вири халкьариз килигна, вири муъминрилай гъил къачузва, тек са кафир, мушрикдилай ва рикӀе ажугъ, хъел авай, душманвалзавай мусурмандилай гъейри. Гьадис имам ат-Табараниди риваятнава ва Ибн Мажа ва Ибн Гьиббана. Ва гьакӀни имам Муслима риваятнавай гьадисда Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузва: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين والخميس، فيغفر الله لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجلا كانت بينه وبين أخيه شحناء. Гьар гьафтедин сад лагьай ва кьуд лагьай юкъуз женнетдин ракӀарар ахъа жезва. Аллагь Таалади вири инсанрилай гъил къачузва, ширк тавунвай, яни мусурманрилай, тек а мусурмандилай гъил къачузвач, тек а кьве мусурмандилай гъил къачузвач, сад садахъ галаз хъелбур тир, рикӀе ажугъ аваз, душманвализ дакӀанбур сад садаз сад. Лугьузва Аллагь Таалади малаикриз: أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا، أنظروا هذين حتى يصطلحا. Ибуруз вахт це, ибур туькӀуьн хъийидалди, сада сад пара кӀан жедалди, ибуруз вахт це. Яни гьакьван чӀавалди, яни ибур гъил къачунвай инсанрикай кхьимир лугьузва гьа. Ибуруз вахт це лугьузва, ибур туькӀуьн хъийидалди, дуст хъижедалди, сада сад пара кӀан хъижедалди. И гьадисри вирида къалурзава Шабан вацра авай савабар, авай фазилатар. Ва лагьай чӀал туш, 15 лагьай йиф Шабандин, яни хас тайин авунвай особый ибадатар ава йифиз ийидай, ва яки особый ракатар ава, ва бидъа я, бязибуру лугьузва 100 ракат авайди. Ам бидъа я лугьузва имам Нававиди رحمه الله في المجموع ктабда. Пис бидъа я лугьузва. Гьарам я, яни лугьун, месела, 100 ракат ава ва яки икьадар ракатар ава лугьун. Ва гьа вири йифер хьтин йифер я, гьа вири йифериз гьикӀ ибадат ийизватӀа, гьа йифизни гьакӀ ийизва. Ва гьакӀни 15 лагьай югъ, яни хас сив кьадай югъ авай туш. Эгер 13, 14, 15 йикъар кьазвай адет аваз хьайитӀа яхъ, ва яки Шабан общий кьадай ният аваз хьайитӀа, яни са тӀимил йикъар кимидаказ яхъ, амма именно гьа 15 лагьай югъ кьада лагьана, ва бидъа я, гьарам я. Ва эхирдай, Аллагьди чи рикӀер ислягь авурай. Аллагьди чаз гьарисвал, ихлас ва иман гурай и гьадисриз амал ийидай. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.